Ekuru na ari baria bakinyite miaka 90 ni bamukirite nchancamo ya kubebukania na nyimbi njira ya kwewa mwana. Bubu ni kiri mambura ja nja imwe iria ijite amwe kenda kweja na utethio kiri aturi bao. Kiri kigomano giki, iboritie antu kwithagirwa bari na nkoro ya gucokia njara kiri antu baria baumite kiri bo. Martin Mugambi na kurikithia. Ibwega aana bakura na kuthoma bakaririkanaga kaumo, na bubu ikuringana na nthaka na ari ba kuuma Muunga kiri wandi ya Chogoria gicigo mbunge kia Mara. Ona bathi ndi jianja, ni wega mono bakejaga mucii, bakaririkanaga aciari bao, bakaririkanaga kinya ba muruagina baria bangi bataumbire kuthi guntu kuraja, nikenda onabo bakeujaga ni appreciated, na aciari bakonaga kinya bo ni bakuririkanwa. Bariaragia kiri cukuru ya Muunga kiathoni kiria batindia gia kwenda kwona gia gucokaniria kanyua gatagati kao aana na nkinya aciari. Niwe, turonire ni wega twije back to the community, tuone thina iria antu betu ba Muunga bagukurukira, kana aciari betu na kinya ba brothers baria be in the community, twone ni mauntu mariku bagukurukira, nikenda nati tuumba kwona utethio tunkibanenkera ta njira imwe ya ku give back to the community. Na beyond kwaria na community, ni tukureta other services, kwariria aana betu ba cukuru ya Muunga Primary, Muunga Secondary School na Padre Pio Academy, tubaririe mauntu ma kwithwa bena bidii katika masomo yao. Gikaroni giku kiriri na mantu nkutho buri ogo kugwata mirigito na nkinya ithimi mwanya mwanya bia mirimo mwanya mwanya kuumania na aana babu ba Muunga. Ona nkinya nontu nukwona ta guku mono mono guku macinani ni withagira kwina ndwari cieku iria imwe ciikaririte antu baingi mono. No to ndi nontu bwa initiative ino ni tukumba kugwata ndawa cia utheri. Bwana betu, nontu bwa guturetera ithomo na guturetera mauntu mega ta screening ya cervical cancer ikugwetwa, pressure na murimo wa cukari. Ni nkuuga ni wega mono nontu bwa kurete cindano iu, na nikenda twana twetu tutereke, nontu magita maria ma ukuruni, antu ni barwaraga cancer mono, na riu nontu tukureterwa weru ni aana baba betu, baba betu ba Muunga, brothers and sisters, ni tugukena mono na baria bena twana tuu, ni tukubaimiza barete twana tumtwe ncanco iu na nikenda batereka. Muthia muthia baugite barienda gucokia ruuji mukaro na gutigira Muunga yawe kurungaria njira kuumania na moragaragi, nchobi na nkinya mantu mangi maria mathiaga na mbere kiri Muunga inu. Atukwenda kubera tafadhali bwegwe kaju gakiugirua ni atongoria betu, tiga kuuga uu na ngano wao. Umira, wije wigue buria antu bakuuga, nontu taa twina kila kitu. Twenda kwaria mauntu ma kithomo kia Muunga, nontu ni tukwenda standard cia kithomo kia Muunga improve kana jineneya, na twaria mauntu maria makurega gutethia kithomo gietu gikura, na mauntu mau nta mauntu ma nchobi no illegal, unyui wa ndawa ja kulevya, na mauntu. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.